Abeegi aba tibashangire aha ishomero eri obwe barikujaguza ahabw'okukora kurungi ebigyezo bya siniya ya kana kandi bakabisingurira ahaiguru. Naabaasa kukora aggregates 26 kandi eriyo first grade. Okusiima kwangye niinyenda kukuta aha bashomesa baitu. Abashomesa baitu bakozire munonga. Kandi mbaasize kukora aggregates 28. Okusiima kwangye ninkuta aha bashomesa abagyezizeho kwenda tukahika aha businguzi nk'obu. Okujaguza oku kubaire kurimu abazaire, abashomesa hamwe n'abeegi. Tihaine mwana agwire ngu tiyahayo satifiketi, abaana bahikire so ekyo mazima ninkisiima kandi nsiima n'ab'eby'obwegyese ab'aha disiturikiti ababaire nibahika omu ishomero omu bakatuha akahamahama. Eizooba nyine okushemererwa kuhango munonga ahabw'amakuru marungi agu twahurira ahabw'okukora gye kw'abaana baitu ba siniya ya kana. ahabw'eishomero ryaitu erya Biguri Secondary School. Aha beegi 501 abakozire ebigyezo bya siniya ya kana, abeegi 16 baiziire omu idaara ry'okubanza, 43 omu idaara rya kabiri kandi abandi baiziire omu idaara rya kashatu hamwe n'erya kana. Of course gavumenti eine omukono mwingi ogwetairemu ahabw'okuba obu tukaba niturora ebyombeko Biguri Secondary School biroho, obu bakuhaire amasanyarazi abaana nibasobora kusoma ebitabu byabo omu bwire obu barukwendera. Ngyerizeho nakora grade ya kabiri. Ninsiima abashomesa abagyerizeho abatairemu amaani ahabwa performance yaitu ahakuba bibaire bitanguhi kwonka amazima bataireho amaani. Abashomesa bahairwe ekirabo ky'embuzi ahabw'okufayo munonga okushomesa. Omuganda makuru owaabaire naakora emizi akeshashurira fiizi akaheza ekyamushanju n'obubonero 18, Omunyambabazi amushashuriire fiizi yoona eya boarding aha Runombe Senior Secondary School omuri Kashari Mbarara. Omunyambabazi omanyirwe nka Maria kuruga omu ihanga rya Denmark bwanyima y'okureeba amakuru agacencwire ati akeegaitwaho aba Bweranyangi Old Girls beerundaaniremu emitwaro nshanju y'okumukorera shopping. TV West ku yamworekire abanyambabazi aba Old Girls ba Bweranyangi na na famire yaitu byakwatwaho byamukorera shopping yoona ei yaabaire naayenda kandi twareeba ngu twamureeta twamuhitsya aha ishomero. Nyina w'ogwo mwana taine kintu eki aine, na hati nitutandikira ahari ziro tihaine ekintu eki abaasize kuba able kumuheereza. Nitutandikira ahari ziro ebintu byona ebi arikwetenga, ebi turabaasa nibyo ebyo. Ninshaba Mukama ampwere nkore gye nkize ekirooto kyangye ky'okuba. Bwanyima ya shopping aba bamutwire aha ishomero rya Nombe SS bamukwatsa mukuru w'eishomero omwakiire. Niinyenda kutoora omugisha ogu okusiima na munonga TV West ahabw'okugira ngu ekozire okucweka eihembe okupromotinga eby'obwegyese omu kyanga kyaitu kandi erikugyenda na munonga negambirira abaana abarikumara levels zitari zimwe na zimwe ekyamushanju, ekyakana, ekyamukaaga. Kandi bakatunga ab'okubahwera. Mukama amugirira embabazi, yaamugirira omuntu w'aheeru Maria, yaamushashurira fiizi, naitwe twasharamu nka Old Girls aba Bweranyangi kumukwatiraho kumukorera shopping yoona ei arikwetaaga kwija emifarasi, burangiti, etawuro, engaito. Nsiima abaizire owangye aba aha Radio West kukwatira omwana wangye aha makuru. Nimbasiima munonga. Mukama abongyere omugisha. Amakuru aga gashakwa Anthony Atwine na Evans Taremwa.